اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 22-нчи дарс, Фикъгьил Мингьаж, шариат китапдан. الماء المتنجس, нажас сув. Тап-таза сув эди, нажас болду. Себеби? Муна гьана къарайгъыз. هو الماء الذي, нажас сув алай сувдур. وقعت فيه نجاسة, оьзюню ичине нажасат тюшген. Олар да قسمان, эки бар, эки тюрлю бола. الأول قليل, биринчиси аз сув. Аз сувгъа нажас тюшдю. ما كان دون قلتين, эки къулладан аз болса. Эки къулла, билесиз нечакъыдыр? 204. 204 литрден сув аз буса, нажас да тюшсе. وهذا الماء, шолай сув, ينجس بمجرد وقوع النجاسة, нажас тюшмеклиги булан шо сув къолламагъа ярамай, тёгюп тайдырма тарыкъ. ولو كانت قليلة, аз болса, ولم يتغير فيه شيء, шо сувну нажас тюшген заманда тюсю де, ийиси де, татыву да алышынмаса, то есть алышынмаса да, шо сув нажас бола. Ёкъ, бар условия. Къарамайсан, тюсю алышынгъанмы экен, татыву алышынгъанмы экен, ийиси бармы экен. Ёкъ, тюшгенни гёрдюнг, битди дей. О сувну къоллама ярамайгъанлыгъына далил. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما айта. سمعت, мен эшитдим, رسول الله, Аллагьны элчиси صلى الله عليه وسلم. وهو يسأل عن الماء يكون بفلاة من الأرض. Масала, бир сув бар авлакъда. وما ينوبه, огъар геле къыржанлар, гьайванлар барып иче, бар чы бары да. Бир сув бар гиччи. فقال, айтды Пайхаммар саллам: إذا كان الماء, шо гьайванлар ичеген сув, قلتين, гьайванлар, может, сыйгъандыр, бар чы, 204 литрден къолай буса, لم يحمل الخبث, шо сув нажас болмас дей. Шо сув нажас болмас. Къачан болгъунчагъа ийиси де, татыву да, тюсю де алышынмай туруп. Шогъар гёре аз сувну гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. إذا استيقظ أحدكم من نومه, сизден биригиз юхусундан айыкъгъанда, فلا يغمس يده في الإناء, барып къолун сразу савутгъа чоммасын дей, педирагъа. حتى يغسلها, къолун айрыча жувмай туруп, уьч керен дей. فإنه لا يدري, о билмей, أين باتت يده, къолу къайда гече къалгъанны. Балики, авратына тийип, авратына нажас болгъан буса. فقد نهى, шунчагъа тазалыкъны гьайын этген. Пайхаммар гери урду юхудан айыкъгъан адамны къолун чоммакъдан, балики, къолу нажас болгъан буса деп айта. Гёрюнмейген нажас булан ити, гёрюнмейген. ومعلوم, белгили, أن النجاسة غير المرئية, гёрюнмейген нажас, لا تغير الماء, сувну алышдырмай дей. Оьзю къолунда нажас бар экенин гёрген буса, о да чоммас эди. Тюгюл, шеклисен, нажас болгъанмы экен деп. فلولا أنها تنجسه, эгер шо сув нажас эте болмагъан буса, шо къолун чоммакъ булан, بمجرد الملاقاة لم ينهه عن ذلك, шондан гери урмас эди Пайхаммар. Гьали экинчи бёлюгю нажас сувну. وهو ما كان قلتين, бар, эки къулла сув бар. Яда кёп бар дагъы да, 500 литр, 300 литр. وهذا الماء, шо сув, لا ينجس, нажас болмай, нажас тюшген булан нажас болмай ичине дей. بمجرد وقوع النجاسة فيه. وإنما, герти нажас бола, إذا غيرت النجاسة, шо тюшген нажас, яш сийип къойду яда гьайван сийди, أحد أوصافها, дёрт, уьч де тюсюнден бирин алышдырса, уьч затдан. Тюсю, татыву, ийиси. Алышынгъан буса, шо вакъти ярамай. ودليله, огъар не далилинг бар? Нажасат тюшсе де, нажас болмайгъанлыгъына الإجماع. Асгьабалар, имамлар, алимлер жыйылып, шогъар бары да решение чыгъаргъан шолай. قال النووي في المجموع, имам Навави айтды, رحمه الله. قال ابن المنذر: أجمعوا, алимлер жыйылды, على أن الماء القليل أو الكثير إذا وقعت فيه النجاسة, сюйсе сув аз болсун, сюйсе кёп болсун, нажасат тюшсе, فغيرت طعما, татывун, أو لونا أو ريحا, ийисин яда тюсюн алышдырса, فهو نجس деп, нажас деди. Гёрдюнг, бар затгъа биз айта эдик чи, Къуран аят, гьадис болма не обязательно деп. Тонкостларына. Муна, гелди чи основание религия, динни. Къуран, сунна, ижма, къыяс. Муна шу ижма бар шогъар, уьч де затын алышдырса ярамайгъанлыгъына. Пайхаммар айтгъан гьадислерден вывод этип айтгъан. ما يصلح منها للتطهير، وهذه المياه أربعة. Къайсы ярай гьали шу эсгерилген затлардан намаз жувунмагъа? Шу эсгерилген дёрт де сув, алда эсгерилген. Барысы да ярамай деп айтады. Намаз жувунмагъа да, нажасын даже тайдырма да, тайдырып да болмайсан. Гьали къоллангъан намаз, бирев къоллангъан сув бар чы, намаз жувунуп. Шо сув булан Барып нажас затны жувгъан булан нажас зат таймай. Нечакъы тюсю, татыву бары тайса да таймай. Неге? Шо къоллангъан сув саялы. كما علمت, сен алда билгенинг йимик. بل إنما الذي يصلح منها, ярайгъаны, هو النوع الأول والثاني. Башлапгъысы да, экинчиси де. مع كراهية النوع الثاني, экинчиси хотя нежелательно буса да, намаз жувунмагъа ярай. Чархгъа къолланма нежелательно, чархгъа, англашылды чы. Опуракъ жувгъангъа яраймы? Ярай. Огъар бир зат да ёкъ. أما النوع الثالث, уьчюнчю навъ. فلا يصلح التطهر به. Гьали биз сют, чай къошулгъан сув бар эди чи. Ону булан намаз жувунма ярамай. Оьзю таза о. بحيث يصح استعماله. Ичме яраймы ону булан, о сувну? Ичме яраймы? Ичмеге де ярай дей. والطبخ وغير ذلك. Ону булан аш биширме де ярай. Англашылдымы? Намаз жувунгъан сув бар эди чи, къоллангъаны. Энни намаз жувунгъанын, сув тарыкъ буса, ичме ярамай дей. О олай этсин деген маъна тюгюл, онда эки тюрлю бар эди чи да. Намаз жувунгъан сув, яда буса бир чай, бир зат къошулгъан сув эди. Англашылдымы? Сув чай къошулуп алгъан, о зат тюсюн алышдыргъан, татыву алышгъан. Ону ичме ярай. Нажас тюгюл. А нажас буса, ичме де ярамай. أما النوع الرابع, дёртюнчюсюн айтсакъ, дёртюнчюсюн айтсакъ, нажас бу деп айтгъаныбызны, нажас зат тюшгени, لا يصلح لشيء, бир затгъа да ярамай деп айта. Муну булан тагьарат деген бёлюк битди. Гелеген дарс башлана, Аллагь буюрса, савутланы гьакъындан. Булар чы биревлени булар алтын стаканы, алтын тиши, башгъа шогъар ошагъан затлар. Гюмюш къашыкълар, иншааллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا